Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 21, kaji 15 kaw nna 19. Shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun hpe, "Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta grau nna, nang ngai hpe tsawra nga n ni?" ngu wu ai. Shi htan ai gaw, "Tsawra nngai, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai," ngu wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Nye a sagu ni hpe bausin nga u," ngu wu ai. Bai lahkawng lang shi tsun ai gaw, "Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni?" ngu wu ai. Shi htan ai gaw, "Tsawra nngai, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai," ngu wu ai. Yesu gaw, "Nye a sagu ni hpe rem nga u," ngu wu ai. Bai masum lang shi san ai gaw, "Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni?" ngu wu ai. Masum lang du hkra, "Nang ngai hpe tsawra nga n ni?" nga nna shi hpe san ai majaw, Petru myit yawn nna, shi hpe tsun ai gaw, "Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai; ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai," ngu nna htan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu hpe kasa Petru nachying tsawra nga ai lam hpe na lu ga ai. Karai Kasang a tsawra ai wan shinglet gaw, na a masin salum kata hta htoi tu nga ai kun? Karai Kasang gaw tsawra myit madung rai nga ai. Shi a tsawra myit mung shadawn hpa n nga ai dinggring anga nga ai. Ya dai ni Madu Yesu gaw, kasa Petru hpe, shi hpe tsawra nga ai i, nga nna hpa majaw masum lang pyi san nga a ta? Madu Yesu hpe masum lang pyi n chye nngai, nga nna ningdang kau ai Petru hpe kaja wa sha, lam shagu hpe tawn kau da nna, Karai a amyu masha ni a matu sagu rem wa kaja teng sha byin lu na matu nan rai nga ai. Bai kaga masha ni hprawng kau da tim pyi shi galoi e mung n hprawng kau da ai nga nna tsun shakawng chye ai Petru hpe sadi jaw mayu ai mung rai nga ai. Shi masum lang tsun ai hta shagrit shanem ai hte, "Ngai nang hpe tsawra ai, nang chye ndai," ngu grai yawn ai hte, Petru bai htan dat nu ai. Anhte ni n-gun yawm nga tim, shit hpyit mara lu nga tim, Karai Kasang gaw anhte hpe arai mahkra hta shi hpe grau tsawra nga na matu saw shaga nga ai. San pra ai Augustine tsun ai, Karai Kasang hpe shi tsawra ai grai hpang hkrat mat sai, nga nna hkam sha la nu ai. O Wa Karai Kasang e, anhte a myit masin salum ni hpe nang Madu a tsawra ai hte shagrung ya rit. Anhte n chye tsawra ai, bai matsan n dum chye ai, chyeju n dum chye ai myit ni, n san n seng ai lam ni, nang Madu a ra sharawng ai lam ni hpe ningdang lale kau ai lam ni mahkra hpe la kau ya rit law, Madu Karai Kasang e. Amen.